Dzulo tamumva Chakwera kunena kuti sinatenge ndalama za boma. Kodi akuwuzana kapena ndani? Ku BICC magalimoto a boma anali mbwee kunyamula madelegate. Apolisi anali kumene kochuluka. Kodi MCP yalipira? Ngati alipira services ya polisi alonese risiti. Makhansala ambiri a MCP anagona mahotelo olipira water board, Escom komanso PC. Kodi mamiliyoni amene nduna zimagawa kwa madelegate azitenga kuti? Atenga makontrakt a boma kupasana pachibale. Thereafter achibale wakapeza chuma through bogus contract akumachita fandi chipani cha MCP. Mwachisanzo amene akupereka kwale ku road construction ndi Nick Chakwera. Ndalama za mtukula pakhomo zikubedwa ndi Chitshola pamodzi ndi nzake Chimwendo Banda. Amene akuchita supply mamita water board ndi mwana wazikhale ng'oma. Makampani folo amene akugula mafuta ku Nokema ali pasi pamumba. Makampani amenewa ndikuwadziwa: Chem Oil, Hapco, Adax komanso Augusta Energy. Amene akuchita supply mankhwala zipatala komanso kupulinda mapassport ku immigration ndi Nick Chakwera. Mabiliyoni a fertilizer subsidy akubedwa chaka ndi chaka. Akatero akupangira misonkhano, kugawa, kugulira nyumba komanso akupangira convention ya chipani. Posachita pompa matogeta atoya ndalama zochuluka mabiliyoni apita kuti? Anthu okonza misewu makontrakta sanande ndalama zawo za miyezi 6 koma togeti ikupeza mabiliyoni ochuluka. Ndalama zimenezi Achakwera anazitenga ndi kupititsa convention. Ndetu kudabwa akamatiuza kuti ayi ine ndalamazi za convention sinatenge za boma, azitenga kuti? Akuzani atulutse list ya anthu amene achita fund kapena achita sponsor kuti convention imene itheke. Tikumva kuti akunonga ndalama zoposa 1 billion, azitenga kuti? Lazarus Chakwera ayenera kudziwa kunena kuti this is 2024, si 1970 imene Kamuzu amanamiza gogo. Kamuzu ankanena kuti Malawi is corrupt free nation. Chikhalirecho anamba $324 million atapa ndalama zimenezi anakazisunga ku Barclays Bank dziko la Britain. Mu zaka 31 za ulamuliro wake ankanena kuti Yesu akuba, he is not corrupt. Zaka zonsezo Amalawi ankakhala osadziwa corruption, nkumanena kuti Kamuzu ni munthu olungama. Koma zachisoni amatibera ndalama $324 million inapezeka ku Barclays Bank. Mukasungunula ndalama zimenezi kumalawi kuno ndi 561 billion. Akuluakulu Napoleon Dzombe anamanga hotela pamwamba kwambiri kudowa, anaononga ndalama 4 billion. Zimenezi zikusonyeza kuti ndalama zimene anatibera Kamuzu 561 billion tikanamanga mahotelo ngati amene aja 140. Ndiye kuti kukalonga mahotelo 15, Nkhatabe 15, Salima 15, Mangochi mahotelo 15, Mphotako, Lilongwe, Blantyre, Zuzu komanso Zomba konseko tikanakhala ndi mahotelo 15 okhala ngati a Napoleon Dzombe. Akuluakulu anthu andale awasamati kusisi. Paul Kagame amauza anthu kunena kuti he is fighting for corruption. Mukapita ku Rwanda kuli kampani yotchedwa Crystal Venture. Imeneyi ndi kampani yake imapanga misewu. Mabuilding ambiri maona ku Kigali ena amayamikira kuti ayi ku Rwanda kuna mabuilding owongola. Mabuilding amene aja ndi kampani imene ya Crystal Venture. Ndege, mabanki, MTN Rwanda kuli mashare a kampani imeneyi. Mafakitale Rwanda kuli factory yopanga mkaka, anthu amakonda kumwa mkaka umeneko. Factory imeneyo ndi ya kampani imeneyi. Ma profit onse a Crystal Venture amapita kwa Kagame ndi chipani chake cha RPF. Koma akapita maiko akunja amatiuza kuti si munthu wakatangali. Same applies to Chakwera. Atawa mboma anatenga mabizinesi ndi kupereka kwa mwana komanso anzake. Dzulo a Joyce Banda alengeza zotuluka mu Rosa Alliance. Mukhoza kuona ngakhale atuluka anyamata Joyce Banda alimo pamomo. Mwachisanzo Ibrahim Matola ndi Minister of Energy.
Ephraim Chivunde ndi advisor wa Chakwera.